со чекхволуш эр ду ас. ХӀинца Ахьмадана цхьацца дуьйцуш хӀуманаш ду, Ахьмад шегара деш ду, цхьа министр ван гӀертий, президент ван гӀертий. Хьажал, со цкъа Ахьмад сторонник хилла стаг вац. Ахьмад постоянно суна луьйш, даима а, массо а хене, мел кегош долу гӀурс ас кегабо бохуш яьллина стаг. Тахана суна гучудаьлларг хӀун ду? ХӀокху хӀоьттинчу ситуацехь, сложилась ситуация, когда срочно надо принять меры, чтобы спасти. Сейчас стал вопрос. Идёт кровотечение, спасать надо больного, дуй? Ког валуш, цӀий ду, дуй, артерия хаден. Срочно я ког дӀабаьккхина, я, да, а мы теперь идём, консилиум еш ду вай охьахевшина, так, кӀентий, нагахь санна цуьнан и ког дӀабаьккхича, цунна германский протез карор яцахь, вай цуьнан и ког дӀабаккха а ца беза, пускай умрёт бохуш. Что это за позиция? Со кхеташ вац оцу позицех, дуй? Цундела тахана срочно спасать ситуация езачу хенахь, суна оцу Ахьмад кхетамми, Ахьмад хьекъалли, ира а, тӀаккха гӀоле а, хӀокху хӀуманна кхетам сов болуш карийна. То есть суна иза бусулба динца а нийса карийна, алхьамдулиллах, тӀаккха хӀокху хӀуманна кхетам цуьнан бу аьлла а карийна. ХӀинца цо суна хӀуъа дийцинехь, и суна тахана муха хеттехь, тахана хӀокху хӀуманна и оьрсий лууш долу хӀуманна тахана и хӀума бахьана долуш вайн муджахӀидашна юкъе а, вайн халкъана юкъе а цхьа цакхетам беана, вай вовшийн декъа а делла, и оьрсий луур даьлла хӀара хӀума ца хилийта, шен дагахь тӀара а ваьлла, шен нийятца, Ӏелам наха дага а вуьйлуш, хьан телефонаш а етташ, ша хӀара дича нийса хир дуй те, дац те бохуш, волуш волу и стаг, суна тахана цуьнан позици нийса хета Къуръанций, суннатций. Со цхьана цуьнан накъост ву. Ас дӀабоху любой чуьнга дуй, хӀунда сайна бакъ хета дела. Нагахь санна кхана и, цхьана хӀуманна тӀехь цо вай хӀара использовать дина, хӀа, кӀентий, ас хӀара шадерг лелийнарг, хӀинца со президент ваха, я со министр ваха лелийна дара, хӀара суна пайдехь ас аьлларг хӀинца де аьлла, и дӀахӀуттий, уггар хьалха цуьнан мостагӀа хир волуш ву со, и Къуръанций, шариӀатций тӀера дуй, дӀа а ваьлла, Ӏелам наха дага а ца волуш, шена моьттучун тӀе и стаг гӀортахь. Цундела Ахьмада мел дина долу заявлени, Ӏелам наха дага а довла, массо а взвесить дина. Дина ду. Первое заявление дарна, гӀар хӀунда даьккхина, кхидерг ца даьккхина Ахьмада гӀар. И хӀунда ца даьккхина? И ас ма-аллара, и чу тосучуьра араяьккхина ю и кассета. Уже чу йиллинера и дуй. ХӀара аша гайта мегар дац шуна, хӀара провокаци ю, цкъа вовшийн дага а довлий, цхьа решение яллалц сацае аьлла. Оцу буьйсанна дуккха а къамелаш динчул тӀаьхьа Ахьмад на прямой связь волуш, оказывается, шо хьалха, 10 месяцев назад, именно хӀара проект ян гӀерташ хилар Ахьмада хаийтина ду вице-президент тӀехь хилла волчу Батукаев Шамсуддега, генеральный представитель волчу, Докки Умаров волчу Мусага. Соьга телефон ту Ахьмада. Шен телефон чухула ала йиш яц хьуна, я интернет чухула яздан йиш яц хьуна. Дукха чӀогӀа важный хабар даийтуш ша стаг ву шуна тӀе ваийтуш цига. Вовшах кхетий, цо бохучуьнга ла а догӀий. КхидӀа дан дезарг, Доккега ала дезарг, кхин вай лело дезаш долу хӀума шега алахьара аша. Дукха йоккха провокаци ю вайн кечйина аьлла. Хьабаьхкина Шамсудди хьавеана, цул тӀаьхьа дуьйцу хьала ши бутт баьллачул тӀаьхьа. Ас боху, хӀун ду, Ахьмад, боху. И къамел дехьаш веанчу Бакур Идриса а ша ца кхетта бохура цо, хӀун боху? Цуьнга шега хьадийца а ца хаьара боху соьга. Ва ас боху, вай муха ца кхетта? Лаьррина Англи кхайкхина, дӀа а вигина, чохь, машен чохь, телефон уллехь, кхин нах уллехь болуш дийца йиш яц, хьан волу хьуна юккъе воьду вай шела, хьуна юккъе дӀа а вигина, часами лергах мехаш дохуш ша дийцина хьуна цаьрга. Цо ладогӀуш бохуш, хьаваийтина стаг, и Ӏовдал вац суна, вевзаш ву иза. Ва муха ца кхетта аьлча, ва ца кхетта, и ца кхетташ, ца кхетта бахка ша аьлла. Лачкъийна, хӀинца хьастагӀа веана хӀокху чохь хаьа Ӏаш волуш, ас боху цуьнга: «ХӀун дара хӀетахь шуьга Ахьмада хьан ала аьлла, хьан даийтина долу къамел?» Шамсудди, хӀинца алахь боху ас, хӀетахь лачкъийра. ХӀара дара хи боху. Вай цхьаьна дара цу чохь. Вай цхьаьна дарий? ХӀара дара аьлла, иштта ши куьг тӀесира цо. Цундела суна хӀара хӀума тахана Ахьмад долийна дац. Ахьмад вац хӀокхуьнан инициатор, шу дукха дахарш дуй, Ахьмад аша ву аьлла шу хӀара представить дан гӀерташ валахь. Ахьмад тахана хӀара гӀуллакх максимально ду шуна, хӀокхуьнга шега 10 бутт хьалха елла дуй информация ю шуна, Кавказский то цо йийцина халифат ю шуна кхайкхо гӀерташ вай дуьненна юкъара цхьа террористический, экстремистский группи оцу юкъахь ду аьлла, дӀакхайкхадайта Путина ша дӀаваьлча шена и кечйина йолу предъявиш, Европехь кечъеш цунна геноцидан цо лелийна белхаш ду, цхьа белхаш ду шуна. ТӀаккха Европа, Америка цхьацца къайлаха дуй, е указанеш ю шуна, кхана и стаг жоьпе озо, Нохчийчохь лелийначу хӀуманна. тӀаккха Бесланехь лелийначу хӀуманна, цо тӀаккха применить йина газ Норд-Остехь, цул тӀаьхьа цо байина журналисташ, ликвидирована вся свобода средств массовой информации, дуккха а хӀуманаш ду цигахь. Амма и шайга грузина цуьнца жоп карор ду, амма нохчий, бесланний, и Норд-Осте чӀогӀа хала хир ду цунна, и коьрта йолу шена тӀе ухкуш йолу грузаш уьш дӀаяха кечйина провокаци ю шуна аьлла, и хабар 10 баттахь хьалха хьадаийтина хилча, со уверен вац, Доккин тӀекхаьчна хир ду аьлла. ХӀунда и тӀекхаьчна хилчи, цхьа жимма а шек вала хӀума хила деза, цхьа жимма а корта болуш дерг. ТӀаккха и шек ваьлла вац. И цхьа грамм шек ваьлла къамел дац цо деш дерг. Цхьана дашца, Муса телефон ца тоьхна? Да, цхьана дашца а цкъа хьахайна дац цо, цхьаьнгге дуй, хӀара информаци ю, хӀун дан деза ша? Муха хета, кхидӀа хӀун ала деза вай? Со хӀуманна тӀе ца хуьу, я шуна алсам хаа дезара, кхидӀа а хӀокхунна хӀуманна тӀехь цхьа таллам бе аьлла, цхьа хӀума ала ца дезара оцу стага шена тӀе кхаьчна хилча. И дина дац. Цундела суна хьалхе дуьйна хьаяхьаш цхьа программа хета. ТӀаккха. Цундела Ахьмаде аьлла, и чукхоссийтина первое заявление. Ахьмад, в любом случае, и провокаци кечйина хилчи, уьш тахана вайра ма кхосса алар, юха бевр болуш бац, цара муххаш чукхоссар Ӏийр бац, чтобы и провокаци чекхъяккха царна меттиг ца йита, упреждающий заявление де, что готовится провокация, али. Вай Доккас выступление йина а ца баьхна, я йийр йолуш а ца баьхна. И Доккега цхьа выступление яйта гӀерташ кечъеш цхьа провокаци ю али кечъе, юха и чутаса меттиг ца юьту вай царна аьлла, дайтина ду цуьнга иза. Цул тӀаьхьа бакъдерг дийцича цара цхьа кӀира а далийтина, хӀара хӀума дӀаса а даржийтина нахе, латта баьлла чукхоссийна ду иза, маршо чу а кхоссийна, цул тӀаьхьа сайташ чу а кхоссийна. То есть, хӀокху хӀуманна максимально и хӀума шайн хӀинца шайгара даьлла долу гӀалат ледарло нисъян гӀерташ, вайн ког таса меттиг лохуш го суна нах. Цундела кхидӀа хатта дезаш хӀума далахь, ас жоп лур ду, но суна хьахезаш долчу хӀуманца тахана массо а, ас юха а боху. Фамилеш шен, хӀара бехке вуй бохуша, сан кхетамца тахана вай цхьана шина тобане декъаечу положение гуш, цӀераш йохуьйтуш. Хьо тахана йисешиг цӀе яц. Тахана вай пачхьалкх гӀазкхашка Путин башха ду, и дӀаяккха гӀерташ дуьнен тӀехь яц бохуш лелаш волу. ХӀан, боху Америко, Западо, вай бусулбачу наха а боху иза. ХӀан, ю. ОБСЕ-но къобалйина а ю. Россица дина договор ду, цхьа бахкаш ду церан, цхьа стройка ю церан, до конца чекхъяьлла яцахь бохуш ду, хьадохуш ду вай. Латтал одним указом и дӀаяккха аьтто хуьлуьйту вай, ца хуьлуьйту аьлла. Вот сейчас поставлен вопрос. 20 шарахь къа а гӀерта, дукха вайн вежарий дӀа а ихина, цӀий Ӏенийна кӀенташ дуй. Вай тахана хӀокхуза ваха а хиъна, чайнаш а моьлуш, зударий дуй, ловза а деш, Ӏаш хиларх оцу хьуьнхахе тахана дӀа а юхуьйтуш берш, 16-17 шо кхаьчна абсолютно политика, я пачхьалкх бала а боцуш, деккъа цӀена дуй, Делан дуьхьа дуй, керстанашна ца везар арабевлла болу кӀентий использовать беш хӀума хета суна хӀара. ХӀунда? ХӀара аша лелош долу хӀума тахана пачхьалкх некъаца догӀуш ду, дац аьлла, мах хадо стаг оцу чохь висина воцу дела. Цундела хӀара гӀовгӀа чохь яьлла яц, и кӀентий, и кхетам боцу дела хӀокху хӀуманна, церан йиш яц и политически оценкаш луш дела. ХӀокху арахь хӀара гӀовгӀа ялар, хӀокху арахь мелла а цхьа нах нисбелла, к большому сожалению, царна ма лаъара, цхьа шадерг белла дӀа ца бевлла-кх уьш дуй. Цхьа жима хӀуманах кхеташ болу нах хилар бахьана долуш, и церан харцо сацо аравала везаш ву, массо а ша цхьа жимма а хӀокху хӀуманах дог лозуш волу стаг. Цундела сан доккха дехар ду цхьаьнгге а дуй. Бусалба тоба юй, яций, хӀара оцуьнан тобанехь хир вуй, хӀокхуьнан тобанехь хир ву бохуш тахана къамелаш дар, оцу мостагӀчунна лууш долчу хӀуманна тӀехь вай вежарий, вовшийн декъар ду шуна, кӀентий. Цундела максимально цуьнан лар а дуй. ХӀан, вопрос стоит не так. Бусалба бой дац и дац. Вай пачхьалкх керстанахе дӀайоккхуьйту вай, я ца йоккхуьйту? Вот вопрос. Цундела тахана вешан пачхьалкх, цунна тӀехь и паргӀат яьккхинчул тӀаьхьа, оцу тӀехь Дала ма-боххура низам дӀа а хӀоттийна, бусалбачу нахана паргӀато а яьккхина, кхидӀа а вайн гондахь болуш бусалбачу нахана аьтту бан къахьега и меттиг вай сохранить йо я ца йо аьлла, иштта хӀотто дезаш хета суна вопрос тахана дуй. Тахана цундела нейтральный позиция хилар, иза ас хьалха дӀаволуш ма-аллара, или трусость ю, или он преступление еш волуш.